Igisuzugurwa. Igisuzugurwa. Nyamara igihe kirarangira. Kandi ibyo ni ukuri. Ufite amakuru yambukanye umupaka. Ngo birashoboka. Mambo ambayo mzazi wako hawezi kufanya, kwenda kuwakili wa mahirwe yo kubagira, ambayo umeneemeka kuwa na wazazi, ibyo mama wao atakora, ambayo mama wako hawezi kufanya, ibyo uncle hawezi kufanya, auntie, jirani, majirani yako batakora, hawezi kufanya. Imana yakigiye, Mungu anafanya. Imana ihimazwe cyane. Bwana ainuliwe. Dukingu iki giterane ku mugaragaro. Tumeanza mkutano huu kirasmi. Imana yatabaye Paulo. Mungu ambaye amekuja kusaidia Paulo. Imana ikamukiza na akamponya, ikamukura imbere y'abamwasami, akamtoa mbele ya majaji n'abarega ibirego na wale walikuwa bidafite agaciro, ambaye haikuwa na msingi. Ndiyo Imana igiye kudutabarira muri iyi minsi. Ndiyo Mungu anakuja kusaidia kwa siku hizi tatu. Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Kugira mugenzi wewe uratabara. Mwambie mwenzako sasa kuna usaidizi utasaidiwa. Imana iho mugisha. Bwana abariki. Kandi Imana ibagirire neza. Bwana abariki vizuri. Mungu twabivuze. Bila tumeongea. Tugeze umwanya wo kwigerezanya. Nimewajia wakati wa kukaribishana. Naone dufite abashyitsi benshi. Kuna wageni wengi. Ndetse n'abakozi b'Imana. Hata watumishi wa Mungu. Niko reka tubanze dusabe itorero Voice of Jesus. Hili tutaomba kwanza kanisa la Voice of Jesus Church. Aho muri muhaguruke. Mahali mpo msimame. Abahageze. Wale wamefika. Abari mu mirimo mwese. Na wenye wako kazini. Kugira ngo tubanze twegerezanye. Ili tuanze sasa tukaribisha. Tuone kwakira abashyitsi. Ndio tukaribisha wageni. Bacu Imana duhana umugisha. Mungu ametupea. Komera Imana amashyi. Piga makofi ya Bwana. Imana iho umugisha. Bwana wabariki. Mwebwe mwabashije kuboneka. Nyinyi ambao mmekuwa hapa. Ukabona umwanya wo kugira ngo tubashe kubana. Mmepata hiyo opportunity ya kuwa hapa. Umugisha w'Imana wabe. Baraka ya Bwana iwe nanyi. Nabonye batahagurutse hariya. Kuna wenye nimeona hawajasimama huko. Bafashirizwa aho ngaho. Na waendelee kusaidika hapo. Reka tubavuge ngo mwicare mugubwe neza. Tuseme mkae na mtulie. Mwiteke Imana bishimire cyane. Bwana awafurahie. Kandi ijisho ry'Imana ribabeho. Macho ya Bwana iwe juu yenu. Uko twabivuze, kama vile tumesema,
kumwe n'abashyitsi. Tuko na wageni. Twatumiye abantu benshi batandukanye. Tulialika watu tofauti wengi sana. Cyane uko dushoboye. Vile tunaweza. Niko twakoze. Vile tulifanya vile tunaweza. Isigaye ni deni. Mabaki sasa ni deni. Twabashyizemo kugira ngo bo baryikuremo. Tumewekea deni ili atoke. Dushimiye Imana rero kubatangiye kuryishura. Tunashukuru Mungu kwa wale ambao wameanza kulipa deni. Tukatubagomera amashimwe zina. Acha tupige makofi. Mbere yuko tubakurutse. Kwa watu wakaribisha. Twagiriye umugisha wo kubana na mama pasteur. Tumeneemeka kuwa na mama pasteur. Mama reverend. Mke wa reverend. Mama Soreye. Mzazi wa Soreye. Reka tumusaba haguruke tumwakire. Ombe asimame tukutumishe. Imana imuhe Bwana mbariki. Twagiriye umugisha kandi wo kubana n'umubyeyi wacu. Tumeneemeka pia kuwa na mzazi wetu. Mzee Papa Mugabe. Ngira ngo ni umukristo nawe mu rusengero rumwe. Wanashiriki kanisa moja. Reka nawe tumusabe haguruke. Hata naye tumsihi asimame. Nabonye Claude. Naona Claude. Nabonye Madame Dani. Naona Madame Dani. Abakristo ba Grace bose reka tubasabe haguruke. Wakristo wa Grace Tabernacle wasiwe asimame. Kugira ngo tubiyegereze. Tuwakaribishe. Imana yo mu ijuru iduha umugisha. Bwana tubariki sisi sote. Twebwe twanezerewe. Sisi tumefurahi kubabona muri kumwe nawe. Tulipowaona kwa pamoja na sisi. Imbaraga z'umuntu n'uwundi. Nguvu za mtu mwingine ni support ya mtu mwingine. Zanejeje imitima yacu. Imefurahisha roho zetu. Twishimye. Tumefurahi. Bigaragara ko ubutumire bwacu bwageze muri Grace. Zinazirika kwamba invitation yetu imefika kwa Grace. Ubwiryo tubahaye ikaze. Kwa hiyo tumewakaribisha. Ariko tubasaba mukomeze muhagarare. Tunaendelea kusimama kidogo tuwaombe tunyoshe. Imani hamwe icyubahiro. Bwana. Reka dusabe niba hari undi mushyitsi uri muri twebwe atarimo abakozi b'Imana. Tuombe watu wengine kama kuna mgeni mwingine pande hii isipokuwa hao. Kugira ngo bahaguruke nao na wasimame pia. Tubiyegereze. Na tuwakaribishe. Mama sister ababonye dada zetu hapo bahaguruka na ruhagurutse. Kama hamngesimama ningewasimamisha. Amen. Imana ibahe Bwana awabariki. Kuva umoja no kuza hano. Kutoka umoja na kuja hapa. Ibintu biremereye. Vitu ambavyo tunataka samani. Ariko Imana turabizi neza ko najua Mungu icyo mwaje gushaka igomba kukiba. Kile mmekuja kutafuta atakawapea. Twagiriye umugisha kandi na tumeneemeka pia nyuma yo kubura kwa Shimiye. Baada ya kukosa kwa Shimiye, Imana yaduhaye gutekereza ku mukozi w'Imana Bishop Zabayo. Mungu alitupea kufikiria juu ya Bishop Zabayo. Kuvugana bitunguranye cyane. Tulisema tuliongea naye kwa dakika ya mwisho. Bitunguranye cyane nabikubwira ntiwabyumva. Huwezi kukubali, ilikuwa ni surprise. Uburyo umuntu yisanze hano. Bila nimejipata hapa kwa juu ya nguvu za Mungu. Twagiye kumutega nijoro njye na Tresor saa. Tulienda kumlaki usiku mimi na Tresor. Saa 8 n'igice saa 9. Saa 8:30 saa 9 tulikuwa tano za usiku. Saa 9 yaratugezeho. Saa 9 alifika tulikuwa. Mubyubahiro byawe. Kwa heshima zako nawe tukukuriye hata na wewe napiga saluta. Icyubahiro tugihaye Imana. Mungu ndiye tunapea heshima. Ariko mitima yacu inanezerewe. Lakini roho zetu zinakubali, zinashukrani. Ubwo kubana natwe. Ili kwa pamoja na wewe. Imana idutera iteka. Bwana amekuwa support pia. Shimiye yaragwaye umugongo ku buryo kwicara n'ikibazo. Shimiye alipatikana na ugonjwa wa mgongo, hata kukaa chini ni shida. Pastor Claire agira indwara ya diabetes nani shikwa na diabetes. Ngomba ko muganga amubwira ko nta rugendo ashobora gukora. Ikabidi daktari amwambie asiende kwa safari. Maana iduhereza umukozi w'Imana Eric ruvuga butumwa mtumishi wa Mungu katupea mtumishi mwingine, Mungu akatupea mtumishi w'Imana nabii. Nubangu kwako je ndahura bende. Hata nabii huyu ntabwo nakora n'umuntu tatu. Siwezi kufanya kazi na mtu ambaye si nabii. Niko bimeze. Hiyo ni kwa hivyo tu. Naba bose mubona hata wao unaona kugira ngo abantu basenya ari umujyamu bibona. Hata wanyonyona kwa maana hapa wanajua hivi. Baba ejo nakakubwira tiravuze kandi wo kuntu
Mungu atakwambia Mungu amesema, na hiyo ni kweli. Umukozi w'Imana Natupea mtumishi wa Mungu Eric wali mu nzira saa hii hapo njiani, turamutora saa 6 tenda kumchukua saa 6 za usiku. Ni wakomera Imana bose. Je, uweze kupiga makofi ya Mungu? Nawe abone aza mu buryo bwo kusimbura, naye alikuja ku replace umugambi w'Imana kusekana. Bara abakozi b'Imana batatu walikuwa ni watumishi wa Mungu watatu. Haleluya, haleluya. Umugambi w'Imana kwa plani ya Mungu, atari umugambi wacu ambaye si plani ya mwanadamu. Sali mama ko tugumana na mama pastor. Ilikuwa tubaki na mama peke yake pasa. Kwa bandi bali bakisibiza sana nini? Hao wengine walikuwa wamepata shida. Kumbe umugambi w'Imana. Lakini juu ya plani ya Mungu, Bishop alijipata hapa. Kumbe umugambi w'Imana. Juu ya plani ya Mungu, Eric pia amejipata hapa. Haleluya. Haleluya. Ibyo byose bikomeje kuduha kuzamurira. Hii inatupea kupanisha mkono na Mungu. Twagira umugisha n'Imana. Tumeneemeka pia na Mungu. Tuli kumwe na mama pastor Regina. Tuko na mama pastor Regina. Tumusaba na tumsi asimame. Umubyeyi mwiza. Mzazi mzuri. Turamukunda twebwe cyane. Sisi tunampenda sana. Yaradufashije mu gihe kigoye. Ametusaidia wakati mgumu. Kubivuga ntacyo bitwara. Kusema haimaanishi kitu. Ahubwo bituma Imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro. Lakini inafanya Mungu apewe sifa. Ngo twatangizaga umurimo w'Imana. Wakati tulianza kazi ya Mungu, uyu mubyeyi niwe waduhaye gusenga. Huyu mzazi ndiye ametupea mahali pa kushiriki. Amen. Wakwemera Imana mashi. Je, wewe piga makofi ya Mungu? Wasengurutse isengero nyinshi. Tulienda around hapa kutafuta. Bamwe bakatubwira ngo mazabaho yacu. Wengine walituambia mazabaho yetu. Unauni muntu yihaga. Kuna mwingine anaweza kanyagia. Tukakomeza. Na tunaendelea. Tukagenda tubaza hanga. Na tunaendelea kuongea hapa tukiuliza. Ibikorwa usengero rwako. Wakatuambia kanisa yetu. Na abandi bantu twakorana nabo. Hatuwezi kufanya kazi na wengine. Mitima wacu ukakomeza kutubwira ngo nikomeze. Zetu zinaendelea kutuambia mtafute tu. Mutake. Mwambie Mungu. Harabazabu. Kuna wenye watawasikia. Bani hapo kichwa. Bwana ainuliwe. Wajeze mu rusengero. Nifika kanisani. Ali hafunguye. Kulikuwa wazi. Nali kumwe na mama Janet. Nilikuwa na Janet. Turangije tuinjira. Tulifika tukaingia. Twavuze ijambo rimwe. Tulisema neno moja. Abyumva gatatu. Na alisikia mara 5. Amen. Oh, hallelujah. Baduhaye intebe, baduha ikibanza, Walitupea kiti, walitupea instrument, wakatupea care. Wewe ntabwo wabyumva. Wewe huwezi kusikia na huwezi kuelewa. Nijubizi nabo dusenga. Mimi najua hata hao washirika wengine. Mubyeyi mwiza, mzazi mzuri, tuguhaye ikaze. Tunakukaribisha hapa. Ku cyumweru twariyo. La Sunday tulikuwa huku. Twagiranye amasezerano kuzatujya guteranirayo tugasimba. Tumekuwa na agreement nao ya kwamba tutakuwa tunaenda kushiriki huko. Tukapinisha ya tutakuwa tunacheza hizi ngoma zetu. Yarangiza nawe bakaza gufashirizwa hano. Hata na wao watakuwa wanakuja. Mambo inaenda sasa vizuri. Turabyegereje kukaribisha watumishi wa Mungu. Mubyubahiro byanyu. Kwa heshima zenu. Bwana awabariki. Turabaha mikro. Tawapea vipaza sauti. Kugira ngo buri muntu wese ili kila mtu yivuge ku ruhande rwe, ayongee kwa niaba yake, uturuka usengera, mahali unatoka na mahali unashiriki, yani magambo ufite ku mutima na maneno ambayo uko nayo kwa roho, zatamo imbere y'ubwoko bw'Imana. Pale naweza sema mbele ya watu wa Mungu, kuko benshi ni babazi, wengi hawajui. Byiza cyane, Imana ibamugisha. Haleluya. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Imana ishimwe. Amen. Mwarakoze kutwakira. Uko mutwishimiye natwe turabishimiye. Amen. Kinini, si kinini cyane ariko kuri
ni igikumana ni kinini, kuko biratubwira ngo icyo ukoze n'umutima ukunze ugiherwa umugisha. Twaje twere umutima ukunze, twumva tubakunze, tumva ko turi mu murimo umwe, tumva twese ko turi bene data. Niyo mpamvu twaje rero nta ngingimira, nta kwiganyira, nta kugira gute. Niyo mpamvu uvuga ngo mwene data yaje bimutungwe, ntabwo ku Mana tujya dutungurana, dore tumeze nk'abasirikare mu kazi byose. Amen. Uko niko kuri kandi ko ijambo ry'Imana ni ukuri. Natwe twumvise imitima yacu inezerewe kuza kubana namwe muri iki giterane kugira ngo dushyigikirane. Ni byiza kandi mwatwakiriye neza, hanjye wahageze mbere mwanyakiriye neza, na n'ubu ndacyari mu munezero, ndi mu mavuta rwose, ninjiye mu mavuta, ubona yararamo nkayiyorosa nkayisegura. Ndabashimira cyane, bazazi muri Niba ya bizore nawe shimwe. Mungu awabariki. Jina naitwa Mukarere Pascaline. Naitwa Mukarere Pascaline. Amen. Na nkabasengera mu itorero Z of Nyamirambo. Nashiriki kwa kanisa ambaye inaitwa Z Nyamirambo. Of Nyamirambo. Yes. Asante. Asante sana. Mungu awabariki. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Amen. Nimefurahi sana Nishime cyane kuwa hapa kuba hano kwa mwaliko wa mchungaji na mwaliko wenu. Kutumira Nasikia kunyenyekea zaidi. Nashaka kumva Naitwa Pastor Regina. Nitwa Regina. Mama anapenda Mungu. Mjei kuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mchungaji amesoma ile neno, Igihe umushumba yasomye no jambo, akasema Bwana atatusaidia. aravuga ngo Imana izatusaidia. Nimesikia ndani mwangu kuna usaidizi wa Bwana. Ndio hariho gutabarwa ambao nitaupokea hapa. Nitapokea hano. Na Mungu akaweka wimbo fulani ndani mwangu. Imana ishindi muri jewe. Na nitaimba kesho. Nejo zaidi. Karibu sana. Tuko pamoja. Tulikumwe. Kesho tuko na uleta wengine. Kesho zaza na bandi. Na tutabarikiwa. Amen. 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 Kanisa mpe tu atuambie kanisa lake. Bwana asifiwe. Kanisa liko pale nyuma. Tusengero hapo nyuma. Inaitwa God Centered Worship Church. Mungu ndiye ako katikati. Imana ni hagati. Si mwanadamu, Mwanadamu. sio vitu, si pesa. But God is our center. Imana ni hagati. Tuko pale tunamwabudu Mungu. Na tutaendelea kushirikiana na Niba. Amen. Amen. Karibuni Bishop. Asifiwe. Amina. Shimima na kugera hano. Nimefurahi na shukuru Mungu kwa hapa. Twanguriye umukiza Jean de Dieu Imani Zabayo. Naitwa Jean de Dieu Imani Zabayo. Itorero bita Pentecote bari nyota. Naongoza kanisa ambaye inaitwa Pentecote ili bari nyota. Kuba ndi hano biratunguranye. Kuwa niko hapa ni surprise. Ariko ku Mana ndi bitunguranye. Lakini kwa Mungu hakuna surprise. Ushobora kuba ariko Imana yabiteguye. Mungu anaweza kuwa ni hivyo ameandaa. Ushobora no kuba madama atari yamenya neza ko ndi hano ariko mukaje wenda babimenye. Inawezekana hata mke ajui sahihi kama niko hapa, lakini Niba atajua tu. Nishimiye kubona umushumba na madam. Nimefurahi kuona mtumishi na mke. Imana ibahumugisha. Bwana awabariki. Nditeguye kuvuga Imana mu mwanya. Niko tayari kuongea kwa niaba ya Mungu. Reka tuze kongera mu mwanya Imana ibahumugisha. Kuja kupatana saa nyingine. Reka tubiyegereze 1 2 3 murakaza. Data n'Imana ibahumugisha hamwe natwe. Amen. Imana ibahumugisha. Bwana awabariki. Dukomere Imana bashikuru kwa Bwana. Reka dusome ijambo ry'Imana. Na tusome neno la Mungu mu gitabo cya Yosuwa. Kitabu cha Yosuwa. Naomba kama kawaida ya kanisa letu, tunasoma neno la Mungu tukisimama. Kitabu cha Yosuwa. Kitabu cha Yosuwa. Chapter
mlango wa 5 murongo w'icyenda. haya ya 9. Yosuwa ibice 5 Yosuwa 5 murongo wa 9. haya ya 9. Dusome mu izina rya Yesu. Some kwa Yesu. Aravuga ngo Uwiteka abwira Yosuwa ati, none mbakuyeho igisuzuguriro abanyegiputa babasuzuguraga, nicyo gituma aho hantu hitwa Igirugare na bugingo n'ubu. Asoma mu Giswahili. Yoshua ibice 5 murongo w'icyenda. 5 na haya yake ya 9. Kidogo. 5:9. Bwana akamwambia Yoshua, siku hii ya leo nimeivigirisha hiyo aibu ya Misri iondoke juu yenu. Kwa hiyo jina la mahali pale likaitwa Gilgali hata hivi leo. Twicare Imana ibahe umugisha. Na tukae, Mungu awabariki. Dushimiye Imana gukandagira hano uyu munsi. Tumshukuru Mungu kukanyaga mahali hapa. Urugendo rurerure twakoze, kwa safari ambayo tumefanya refu. Bundi busanzwe mu buzima bwanjye bwa buri munsi, kwa kawaida kwa maisha yangu menyereye gufata urugendo maze gusezera abana. Huwa nachukua muda wa kutembea kama nimeaga watoto, ariko runafashe ntabwo nabonye umwanya wo kubasezera. Lakini hii safari sijaaga. Byatumye mara kwambuka umupaka ndarira. Ilifanya wakati nilienda ngambo ya boda nikalia. Hari ibintu nari nibutse kumwe abana bagusezera basoma ku matama. Na mambo nimekumbuka vile watoto kiaga watoto wanakubusu. Umwanya isaha yo guhaguruka yagereyeho ngeze Nyabugogo ndashobora no gusubira inyuma ngo bikunde. Saa ya kusimama iliniadia nikikuwa kwa gari singerudi nyuma. Ariko ndashimira Imana ko tuhageze amahoro. Lakini nashukuru Mungu tumefika salama. Ndashimira umushumba na madam. Nashukuru mzee na mkewe kudutumira hano muri Kenya, kutualika hapa Kenya. Gihugu twabonye ari cyiza, nchi ambayo tumeona ni nzuri ndetse cy'umugisha, tena ya baraka. Nanezerewe kuhagera. Nimefurahi kufika hapa. Imana imuhe umugisha. Bwana akubariki. Ndashimira Terezo na shukuru Trezor watwakiriye, amepokea n'umuryango wawe na familia yake. Ubuzima ngunda kurya neza babikoze. Imana ibahe umugisha. Na huwa napenda kula vizuri na umefanya hivyo, na Bwana awabariki. Mubakomera amashyi bakwiriye. Makofi kwa Bwana. Imana imuhe umugisha. Bwana ambariki. N'umuryango w'Imana na familia yake. Bwana awabariki. Nanezerewe. Nimefurahi. Utari umunyamwuka, kama wewe si mtu wa roho kiroho, utekereza ko turi hano bizagutungura. Fikiria kama tuko hapa inaweza kuwa surprise kwako. Ariko umunyamwuka biroroshye kuziho. Lakini kama mtu wa kiroho hiyo ni kawaida. Hano twicaye hasa na hari hato. Mahali hapa inakaa kama ni kidogo, ni mahali ndogo. Ariko mu mwuka ni hanini cyane. Lakini kwa roho ni mahali pana. Aho tuva iwacu mu Rwanda muri Kigali, mahali tunatoka huko kwetu Rwanda, reka ngoreshe izina rezi n'umustar uzwi mu bintu bya Bibiliya. Acha niongee kwa vizuri, mimi ni superstar kwa maneno ya Biblia. Ntabwo ndi umuvubuka, lakini mimi si huyo mtu ambaye anaanzia. Ndazwe Biblia ndayizi, najulikana, hata Biblia naijua. No kumenyekana ndazi, hata kujulikana najulikana. Kuza muri Kenya ngasohorera hano, kuja Kenya na nikuwe hapa, ifite ikintu kinini bivuze. Kuna meaning yenye iko hapo. Bivuga ngo itorero mu mwuka ni rinini cyane. Kanisa hilo kiroho ni pana mu buryo bukomeye. Amena. Pana. Dushimiye abashumba dusanze hano. Nashukuru wachungaji ambao tumepata hapa. Mukozi w'Imana maze kuduha ijambo ry'Imana. Tumishi wa Mungu ambaye ametunenea neno la Mungu, Regina, yatubwirije amagambo meza, alituambia maneno mazuri. Imana imuhe umugisha. Bwana akubariki. Dushimiye Pastor Kellen, tunamshukuru Pastor Kellen kutwakira dusengera, ambayo ametuombea. Ntabwo twongera gusenga, tugiye kuvuga ijambo ry'Imana duhanura. Hatuombe tena, tutasema neno la Mungu na tutabiri.
ntabwo byemewe ko iyo bakwakiriye ugiye kuvuga ijambo ry'Imana, haikubaliki ukipokelewa kusema neno la Mungu, iyo bagusengeye wakiombea, ntabwo teoloji yemera kongera gusenga. theology haitukubalie kuomba mara tena. Bisobanura gutesha agaciro isengesho ry'uwasenze. Na maana sasa hiyo ya kwanza ni kama hulepea maanani samani. Urakoze kudusengera. Asante kwa kutuombea. Amina. Ile jambo ry'Imana dusomye, Neno hili ambalo tumesoma bivuga kuri Yosuwa. inaongea mambo ya Yosuwa. Kabanza mvuge ku Bayisiraheli gato. Hata niongee mambo ya Waisraeli kidogo. Waisraeli bali muri Egiputa wakati walikuwa Egiputa mu myaka 430. kwa miaka 430. Iyi myaka 430, miaka hiyo 430 ntabwo yose tuyibara nk'imyaka y'umubabaro. Hiyo yote tutahesabu kama miaka ya uchungu. Myaka 30, miaka 30 babaye i Gosheni, walikuwa wamekaa Gosheni. Bahitesha Yosefu. Yosefu ndiye alifanya wakae hapo. Yosefu wari umaze gusobanura inzozi z'umwami. Yosefu ambaye alikuwa sasa ametabiri maneno ya mfalme, azisobanura kuwe muri gereza, alitafsiri akiwa gerezani, aho yari muri gereza, mahali alikuwa amefungwa. Hari amakuru atanzwe, kulikuwa na maneno ambayo yameongelewa n'umugabo umwe na mzee mmoja. Yosefu yaraforeye inzozi, hiyo dream akaiongelea sasa, amurotorera inzozi, na akaambia sasa hiyo dream zake, asimurotoreye. Na alipozitofautisha, uwo mugabo ageze ibwami, mzee huyo alipofika huko yibuka Yosefu, alikumbuka Yosefu. Umwami arose inzozi, mfalme alipoota, abapfumu n'abakonikoni, hao watu ambao walikuwa karibu naye, bananirwa kuzisobanura na hawajafafanua vizuri hiyo ndoto zake. Izo nzozi, hizo ndoto zavugaga ku nga 7 zibyibushye, ilikuwa inasema juu ya ng'ombe 7 bali nono, n'inka 7 z'imina, hata zingine ambazo zilikuwa zimefilisika. Zikavuga ku masaka 7 y'imishishi afite ilikuwa inasema juu ya mzoga, soga ambayo amasaka 7 y'imishishi afite imbuto nyinshi. Kuna hiyo soga ambayo imekuwa imemea vizuri, nandi masaka 7 atagira na ambaye haijamea vizuri. Ariko kubera ubuhanga bw'Imana, lakini juu ya maneno ya Mungu, abakonikoni n'abapfumu, hao washirikina bananirwa kuzisobanura, hawajatofautisha vizuri. Inzozi zituma Yosefu ava muri gereza. Hiyo ilimfanya Yosefu kutoka gerezani. Ukubwira muri uyu mugoroba, nakwambia saa hii, igisuzuguriro umaranye igihe, madharau ambayo imekaa nayo, je kugusohora muri icyo gihe cy'ibisibili, kutoa huko, je kugusohora muri icyo gihe cy'umugoroba, kukutoa huko, je kugusohora muri icyo gihe cy'ubutaha, kutoka huko, urava mu gihe kidashoboka winjire mu gishoboka, na kutoa wakati ambaye haiwezekani. Tangazo muri uyu mugoroba, kupa tangazo saa hii, ngubwira amakuru meza, nakwambia habari nzuri. Imana irateranya ndikura, Mungu, Imana irateranya ndikura, Mungu huwa Imana irateranya ndikura, anaongeza lakini hatoi. Imana iraguteranyiriza, Mungu atakuongezea muri uyu mugoroba. Kwa saa hizi Satani yakuyemo, Shetani ametoa, yagusizaho ikimenyetso cyo gukura, kwenda muhuri. ariko kumva itangazo ry'ijuru, sikia tangazo la muri uyu Mungu mugoroba, saa hii, hari itangazo rishya, tangazo Imana Imana igukuraho igisuzuguriro, igisuzuguriro, igisuzuguriro umaranye igihe, kirarangira, kirarangira, kandi ibyo ni ukuri, ufite amakuru atandukanye umupaka, ambayo imetoka nayo kwa muda, Imana iragira ngo birashoboka. Yosefu akiwa gerezani, Yosefu akiwa huko, mfalme akiota, hao washirikina walishindwa kusema hiyo kupitia. Sasa vile Mungu ametuita, vile Mungu ni mkuu, vile Mungu anaweza. Washirikina walishindwa kugira ngo Yosefu, ili Yosefu atolewe hiyo aibu muri gereza, huko gerezani. bituma Yosefu asohoka muri gereza, sababisha Yosefu atolewe gerezani, ajya gusobanura inzozi ze,
kufafanua hiyo dreams. Farao mabani bibaye. Sio alipomwona vimefanyika, Abonye Yosefu azisobanura. alipoona Yosefu sasa anafafanua, aramubwira ati guhera no. akamwambia tabu leo nguhaye intebe nakupea kiti muri Egiputa kwa Egiputa, uzanyongiriza. nitakuwa makamu, ubaye premier minister, utakuwa prime minister. Kabiri uzaba igisongo unyungirize. Pili, wewe nitakuwa ni vice wangu. Nta muntu uzagusimbura imbere yangu. Hakuna mtu ambaye atakubadilisha mbele yangu. Kubera inzozi Juu ya dreams. Kandi avuye muri gereza. Alikuwa anatoka gerezani. Musiki gihurimo. Unajua hii wakati hari tangazo Imana ya tangazo Mungu amelipea. Ko kigiye kuvaho. Inatolewa. Hakazi ikindi gihe. Itakuwa wakati nyingine. Kandi igihe kigiye kuza. Wakati ambayo inakuja. Ari cy'amashimwe. Ni ya kushukuru. Amina. Ni igihe cyo kubona Imana bundi bushya. Wakati ya kuona Mungu tena upya. Abahanuzi batabona, manabii ambao haoni barimo barahanurira isi, wanatabiri bakayibona n'ibyago gusa, wanaiangalia kuna mabaya. Ariko abahanuzi babana, lakini manabii wazuri turimo ibyago, tunahamisha, tugahamagara ibisubizo, tunataka sasa majibu ku bwoko bw'Imana, kwa taifa la Mungu. Tukafata ibidashoboka, tunachukua vitu ambavyo haviwezekani, tukabirebera mu gihe gishoboka, tunajiangalia wakati ambao inawezekana, tukafata ibitariho, tunakamata vitu ambavyo tukabikurura, tukabona ibizarime, tunaona ambazo zitakuwa habi turi mu kujyana heza, tunatoa mahali mabaya tunapeleka mazuri. Kadukomere Imana amashimwe kwa Mungu. Yosefu asobanura inzozi. Yosefu alifafanua hizo dreams. Abona ubwami cyangwa ubutwari. Aliona ufalme. Yosefu amaze gusingira ubuyobozi Farao wamuhaye. Yosefu alipochukua usukani, Biblia ivuga ngo iki? Biblia inasema nini? Ngo yegereye Farao. Alimkaribia Farao. Amubwira ngo mutware. Akamwambia mfalme, dore wanguze Ukipenda kandi wambaye ubutware. na ulipea ufalme. Ariko hari bene wacu, lakini kuna ndugu zangu basigaye muri Egiputa ambao nimewacha huko nyuma. Inzara apana muri Egiputa, iwacu muri Israeli. Huko Israeli, mu bwoko bw'iwacu, kwa taifa langu, inzara irahishe. Kuna njaa. Inzara irahishe. Kuna njaa huko ambao barimo baraza kugemuzina na wanataka chakula pande hii. Na gusaba ikintu kimwe. Nimeomba kitu kimoja. Wanyemerera? Je, unaweza nikubalia? Ngaza na bene wacu, nilete familia yangu ngabatuza hano na wakae hapa. Kubera urukundo Farao yaramaze kuona upendo Farao alikuwa nayo, aramubwira ngo genda bahamagare, akamwambia waiteni. Ntabwo turi kuvuga amateka y'ibyabaye, tunasema historia ambayo imepitika. N'uburyo abavukana na Yosefu baciye na vile wa ndugu zake walipita Egypt bagiye guhahayo, na walikuwa wanaenda kuchukua chakula. Ntabwo turi gusobanura uburyo Yosefu yabamenye, hatutasema vile Yosefu aliwafahamu. Ubwo reka dukoresha akakantu gato, lakini hata tufanye kitu hiki. Ageze ibwami, alipofika huko ikuluni, kandi abonye ubutware, na alikuwa na hiyo, kandi nubwo abonye ubutware, hata kama alikuwa ni ufalme abagiye kurwanira ishaka ambao wanaenda kuwatetea nibo bamugurishije, hao wamemuuza. Abarwanira ishaka hao nyatatetea bamugurishije Potifari, walimuuza kwa Potifari. Abishimayeli nubwo nibo babanje kumugura, hata Waishimayeli ndio walimuuza mbele, ariko wamutindanya ni Potifari, lakini mwenye amekaa naye ni Potifari. None agiye no muri gereza, na sasa anaenda sasa jela, ndiye ategereza ibyabanje kuba, hajafikiria mambo yamepitika. Abwira Farao, na akamwambia Farao, wanyemerera? Je, unaweza kukubalia? Kaza na bene wacu, nilete familia yangu bagatura hano waishi hapa. Farao ndiye azuya, Farao hajakataa, ngo baraza Israeli, na kawaida barimo ise wa Yosefu, walikuwa miongoni mwao kulikuwa baba ya Yosefu bitwa Yakobo, anaitwa Yakobo. Mungu asifiwe. Bwana asifiwe. Harimo ba Yakobo, kulikuwa miongoni mwao ariko ni Isaka, lakini ni Isaka, ba Isaka wabyaye Yakobo, ambaye amezaa Yakobo na Esau. Hanyuma ise wa Yosefu, baadaye baba yake Yosefu, kugira ngo agereyo byari bifite n'icyo bisobanura, ili afike huko, kuna hiyo meaning ilikuwa hapo. Ngabo baraje na umekuja sasa. Farao ngo abareba, akaangalia se wa Yosefu niwe mukuru, akaangalia baba ya Yosefu ndiye mkuu, ngo aramuhamagaza, akamuita, aramubaza ngo imyaka yawe ufite ningapi? Je, miaka yako ni ngapi? Kubera ububabare, juu ya hiyo kuchungu n'uburibwe ya uchungu n'ubutayu yanyuzemo,
na hiyo jane n'ibigeragezo yanyuze hiyo temptation alikuwa nayo, bahitavuga ngo ni 130 na akasema ni kama 130. Sinibuka igihe navukiye, sijakumbuka wakati sinibuka igihe nabereyeho, sijajua miaka ninaishi, ariko ndibuka imyaka 130 y'urusere, lakini nakumbuka miaka 130 ya kuzunguka. Farao arumirwa, Farao kashangaa, atisubiramo, akamwambia rudi. Nibuka 130 y'urusere, kumbuka 130 ya kuzunguka. Iyo yonyine nibuka, hiyo ndiyo nakumbuka. Ngo ahita agira impuhwe, na akakuwa na hiyo hofu. Abwira Yosefu, akamwambia Yosefu, ngo reka bene wanyu baturi Gosheni, acha ndugu zako waishi baturi Gosheni, bahaba imyaka 30, wakaishi Gosheni miaka 30, banywa amata, wakikunywa maziwa, bariho neza, waishi vizuri kubera Yosefu. juu ya Yosefu. Miaka 30 irangiye, baada ya miaka 30 Yosefu arapfa. Yosefu alikufa. Himundi Farao utarigeze amenya Yosefu, kuja mfalme mwingine. Iyo miaka 30 ishize Farao Yosefu apfuye, Yosefu baada ya kufa na Farao arapfa, na Farao akakufa, haza undi Farao utarigeze amenya Yosefu. Kumekuja Farao mwingine mwenye hajajua Yosefu, kandi utarashaka kugendera ku mahame ya Farao wamenye Yosefu, na mwenye hataenda kwa maadili ya Farao mwenye amefariki. Ahita atangiza uburetwa bw'imyaka magana, na akaanza sasa utumwa. Bakora uburetwa barababaza, walifanya utumwa na wakafanya kazi ngumu. Ariko nubwo bakoze uburetwa, hata kama walikuwa wanafanya kazi hiyo, Imana yiri miratekereza uburyo izabakurayo. Bwana yeye alikuwa anafikiria vile itawatoa. Barahaba we Meishuko babumba matafari, walitengeneza matofali Gosheni, baratotezwa, walifanyiwa uko bari gutotezwa, vile wameteswa. Maana nikiri gutegura kuvutsa Mose, ndivyo Mungu alikuwa anaandaa kuvusha Mose aje kubakura ili awatoa huko, kandi avukira mu buretwa aho bari na alizaliwa huko utumwani, na wavuka mu gihe ki, naye alizaliwa wakati mbaya, bana b'abahungu bari kubica, wakati watoto wa kiume walikuwa wanauliwa. Ariko Imana itegura kumurokora, lakini Mungu aliprepare vile atamnusuru. Kanihute ntabwo ari kinagendereye. Acha nisonge. Muri iyi myaka bamaze, kwa hii miaka yenye walispend huko, magana nirangiye, baada ya miaka 400, Mose aho yari yarahungiye, mahali Mose alikuwa amekimbilia kwa Yetiro, se wamubereye sebukwe, ambaye alikuwa ni father-in-law, aragiye intama, alikuwa anachunga kondoo. Imana imubwira ko ajya kubakura, Bwana akamwambia atakwenda kuwatoa huko. Magana nirangiye, baada ya miaka 400, Mose abakurayo muri buka ibimenyetso byabanje icumi. Mose akiwatoa huko, mnajua ishara. Barahagurutse, wamesimama, bigiye inzira y'ubutayu, wameingia katika nchi ya desert. Umunsi wa mbere, wa kabiri, wa gatatu, siku ya 2 ya 3, bigiye mu munsi wa 4, walipofika siku ya 4, ngwinza impamba zitangira kubashira. Hiyo chakula walikuwa wamebeba sasa ikaanza kupungua. Amazi bari bapunye tatangira kubaba, maji ambayo walikuwa wamebeba ikaisha. Ibyo kurya birashira, chakula ikaisha. Ngo bahita bitoto, waanza sasa batutimana na Mose, wakaanza kumtusi Mungu na Musa. Babwira Mose guru muteka, ukamwambia Musa, wewe ni jambazi. Tekereza na hebu fikiria, Imana bakuye mu buretwa bw'imyaka magana, Mungu anawatoa katika utumwa wa miaka 400, ntabwo bari kureba aho bavuye, hawajui wanatoka na mahali wanaenda. Amateka avuga ngo iki? Historia inasema nini? Kuva muri Egiputa ukagera i Kanani, kutoka Egypt kufika Kanani harimo kilometero 1500, kuna kilomita 1500. bagombaga kuhagenda iminsi 7, ilikuwa watembee siku 7, bagenda biruka, wakikimbia, bagenda buhoro, wakitembea polepole, buhoro bitonze, polepole wakitembea, bakamara iminsi 11, wanaweza spend siku 11. Ariko dore bananiwe ku munsi wa 4, lakini wameshindwa baada ya siku 4, batutsimana na waanza kumtusi Mungu na imani na Bwana kasirika. Usikindo cy'abashima, unajua ni nini kasirika Mungu? Bari kubumba amatafari, walipoanza kutengeneza matofali, bari muri Egiputa, walipokuwa huko Egypt, hari amazi yabuze. kuna wakati maji ilikosekana. Ngwabuze, ilipokosekana, Farao wamenya makuru ko batakibumba amazi, Farao wakajua vizuri kwamba hawatengeneze tena matofali, ategeka babishinzwe n'ingabo, na kamuru jeshi gufata abadamu, kuchukua wanawake bonsaga muri icyo gihe, ambao walikuwa wananyonyesha wakati huo, bakajya babafata bakabategeka gukamurira amashereka mu itaka, walikuwa wanawaamurisha abagabo babo bakabumba maziwa ya watoto na kuimwaga kwa udongo, hiyo ndio wakamue na watengeneze nayo matofali. Imana ibonye bibagirira baba, Mungu alipoona wamesahau, akakazabisha
kuharibika. Iravuga ngo n'abagore muribagiwe. Hata wanawake kweli mmesahau. Aho mbakuye Bahali mmewatoa. mufata amashereka Mnachukua maziwa watoto mugakamurira mwita. na hiyo ndiyo inatengeneza matofali. Bituma Imana ibaba. Imefanya Mungu kugazabika. Iravuga ngo ntabwo kuva ku myaka 20 kugera ku shari. Hakuna mtu kutoka miaka 20 hadi makamu Muzagera mu gihugu ambaye itaingia nchini. Irokuramo babiri Yosuwa na Kalebu. Iliokuwa ni watu wawili Yosuwa na Kalebu. Kuva musi y'imyaka 20 kugera ku chini ya miaka 20 bazagera mu gihugu wataingia nchini. Ariko kuva kuri 20 kuzana Lakini 20 kupanda bazashirira mu butayu. Wote watakuwa bari bazize kwitoto. Ni kwa nini walikasirikia Mungu? Imana itaragukuraho igisuzuguriro. Kama Mungu haja kuondolea madharau, ugwa mu byaha byinshi, unaendelea kwa dhambi nyingi. Icyambere uritoto. Kwanza unatakabika, uritotomba. Huwa unakasirika. Kangoresha kakana. Acha nitumie neno hili. Kababwire iri ni jambo ry'ubwenge ry'Imana. Acha niwaambie neno lingine ya akili. Gusenga cyane, kuomba sana, ugakena cyane, na ukose sana, byakubuza ijuru. Niweza kufanya ukose mbingu. Ati gute? Ni aje? Gusenga cyane ugakena cyane, kuomba sana na kuwa maskini sana bishobora kugutera kwitotomba. Inaweza kufanya kukasirika. Kandi niyo ngo ndataha kinini gito. Hakuna dhambi ndogo na kubwa. Niyo mambo naje uyu munsi. Ndio maana nimekuja leo ngukubwira ko hari igisuzuguriro Imana irakuraho. Kuna madharau atatoa leo. Hari igihe abantu bibeshya. Kuna wakati watu wanajidanganya. Imana ni Imana y'amahame. Mungu ni Mungu wa sheria. Iyo yizeye, ukimwamini, ikukura habi kujana heza. Inakutoa mahali pabaya na kupeleka uva mu butayu jikana. Unatoka kwa giza na unatoka mu bigeragezo ujya mu mashini. Unatafisha na unatoka uva mu marira ujya mu muneze. Kulia na unatoka mu bidashoboka winjira mu bishoboka. Kwa mama ambaye uva muri oya ujya muri yego. Unatoka kwa kataa na kwenda kuzuri. Uva mu guhanagurwa marira winjira mu guseka. Toka kwa kupanguzwa machozi na kwenda kucheka. Uva mu kwambara ubusa winjira mu kwambara. Unatoka kwa kuvaa uchi na kuvaa. Imana ni kugendiko. Mungu ndivyo hivyo anaenda nafanya kazi. Ariko nanone iyi guteye umugongo kubera kutizera kwa ugakena cyane. Lakini hata kikugeukia bila kuamini kwako, uritoto. Wewe unanungunika. Kandi kwitotomba kwatumye Abayisraeli bashirira mu butayu. Na hiyo kunungunika imefanya Waisraeli waishi huko jangwani. Urugero ngabo Abayisraeli bavuye muri Egiputa. Watoto wa Israeli wanatoka Egypt. Baragiye bashize bageze mu butayu baritoto. Wanafika huko kwa desert wasasa. Abayisraeli batangiye gupfa. Waisraeli wanaanza kufa. Ibintu birayobuse. Na mambo inakuwa vibaya. Kakwiruka. Imana itangira gutegura Mose. Mungu akaanza kumtayarisha Mose. Tegura umuntu uzagusimbura. Tayarisha mtu ambaye atakureplace. Dore ndabona imbere yawe huko mbele yako mahali hutafika. Pata Yosuwa mwene Nuni. Chukua Yosuwa mwene Nuni. Tangira umutego. Unaanza kukarimu. Yosuwa yari umusirikare. Yosuwa alikuwa ni askari. Alikuwa ni general. Yari umuntu udasa. Yesi mtu wa kawaida. Lakini Mungu kamwambika n'umwambaro w'ubutanga. Lakini sasa imuvalisha hata nguo nyingine ya kuhani. Kubera ikibose Abayisraeli aligiye bamunaniza. Kuna wakati wa Israeli walimsumbua Mose. Urugero. For example, hari igihe inzara yabaririye mu butayu bw'isi. Kuna wakati walipata na njaa. Inzara irabarya. Walipigwa na njaa. Babwira Mose ko dupfiriye mu butayu. Akamwambia Mose, mbona tumekufa hapa? Uracyasenga, uracyavuga. Unaomba au unaongea na Mungu? Bado unaongea na Mungu. Niba iyo Mana usengeho. Kama Mungu huyu naomba yuko. Yibwire duhite kuri. Mwambie atupe chakula. Imani bahama. Mungu akapea manu. Imanura manu bara. Imeshuka manu wakakula. Manu. Ijambo manu. Neno manu bisobanura ibyo kurya uwo munsi ndurazi. Inamaanisha chakula ambayo nakula hiyo siku na isilale. Umukristo utarakura. Kristo ambaye hajakomaa. Yahumirije. Atangira kwa mana mbere zamani. Mungu nipee mana mbere zamani. Ibyo bintu bimuhamagara n'ibirara. Chakula hii naitisha haitalala. Tegeko kwabo kubirya n'ibirare. Amri ni kukula isilale. Nta mukristo wakuze mu Mungu uhamagara ma. Hakuna mkristo akakomaa anaisha. Nibyo uzasigaza nibyo. Kisha chakula unaishi. Sema umukristo wakuze. Omba kama mkristo amekomaa. Niba kubura umukristo
Hiyo ndio kuwa Mkristo. Wabatijwe mu mazi menshi. Na umebatizwa kwa maji. Kagayikirenge mu cyayi. Na wewe unapiga hatua kwa Kristo. Ukavugana Niba. Na uongea na Mungu. Ukanumva n'uko ijwi ry'Imana. Na unasikia vile Mungu anaongea. Hajya gusenga. Na unapoomba. Ugasengera umunyu. Unaombea chumvi. Mafuta. Amasogisi. Socks. Ibirayi. Tupato. Mchele. Nyama. Ibyo bintu byose uri gusengera. Hizo vitu naombea. Bihatwa n'ikintu kimwe. Inamaanisha kitu kimoja. Hamagara amafaranga yirukana inzara yirukane kwa Haleluya. Amafaranga niyagura inzu. Pesa ni inanunua nguvu. Yubaka inzu. Inajenga nyumba. Agura imodoka. Inanunua gari. Amafaranga. Pesa. Arakwambika. Inakufanya. Amafaranga yatuma urira imbere. Inakufanya upande. Amafaranga yatuma witwa umukire. Amafaranga yatuma umenyekana. Inaweza kufanya ujulikane. Wigira umwanya wo gusengera umuntu. Hamagara amafaranga. Usichukue wakati wa azaza n'ibyo bintu byose n'umusha hizo zote. Yes. Ndio. Hamagara gerageza uhinduke umuntu ukuze mu mwuka. Tafadhali geuka kuwa mtu ambaye amekomaa kiroho. Ntibabonye manu. Ndio maana Imana ishira itegeko ngo ndibukabiraze no mu nzu. Mungu akasema amri isilale. Ibiryo bahaye ndibirara. Nitakula na wapea hilali. Ko baruhije Imana nabo. Na wamemtosha Mungu na Musa. Mani barambiye. Manu walipotoka nayo. Kubwira Musa akamwambia Mose. Ko tutaheruka inyama. Lakini mbona nyama? Unacyasega bikembe. Bado unaomba na Mungu anakubali. Kubera kwitotomba. Juu ya kudabadilika. Imani bahinyama. Mungu akawapea nyama. Ngo barazijya zigahimuka buri mwanya w'umubiri ugatumuka menya. Walikula nyama hata ikaanza kutokea kwa kila tundu la mwili. Mpaka kwa Mose. Ona sasa. Mose yahamagaye inyama. Mose aliita nyama. Agenda gukora ikiraka cyo guhagarika inyama ngo ze ku. Na sasa akona wajibu tena ya kusimamisha nyama. Anataka tuwite wibaribu zinyama. Mungu usiwaue. Bagenda kugira ibyago byo kurimbura ubuzima. Wamekula nyama sasa inataka kuwaua. Ana yaje. Bana. Mu butayu ni habi. Kwa desert man. Iziki kibuzo cy'umuntu turi kumwe muri uyu mugoroba. Najua nini unataka sasa. Mwizina ry'Imana yamamagara. Kwa jina la Yesu ambaye ni Imana kurinda ubutayu kugeza ushaje. Imana kurinda ubutayu kugeza ushaje. Mwizina rya Yesu. Mose Imana imubwiye ko yimika Yosuwa. Ikamwambia Yosuwa ndio sasa atakureplace. Ntabwo turi buvuga uko Mose Imana amubwiye kugiye gupfa ageze naho utaenda kukufa. Yaramaze imyaka 120. Alikuwa bado amespend miaka 120. Tugiye kuvuga Yosuwa musimbuye. Tutakuja kuongea ya Yosuwa kimreplace. Yosuwa simbuye Mose. Yosuwa kareplace Mose. Kandi Mose Yosuwa simbuye. Yosuwa ambaye amemreplace Mose. Yambukisha Israeli nyanja itukura. Amewavusha bahari. Babonye Mose wambutse inyanja. Wameona Mose akiwavusha. Arayibambutsa. Na akawavusha bahari. Bamubona bambutse inyanja neza. Aliona akiwavusha bahari. Barimo bayambuka. Walipovuka. Ibitangaza by'abantu. Na maajabu. Yosuwa simbuye Mose. Yosuwa aliporeplace Musa, Abaisraeli bamure bati yaba ari Mose. Waisraeli wanasema ingekuwa ni Musa. Yabwira ngo mucange yaba ari Mose waduhaye. Alipoangalia wapita hapo na mbele ingekuwa ni yaba ari Mose. Ingekuwa ni Musa. Wigeze guhamagara inyama tuka. Ambaye ita nyama. Nibugira ngo yaba ari Mose wagize hivi ingekuwa ni Musa. Imana irabareba. Mungu akawaangalia. Reka mbeleze Yosuwa gaci. Acha nipe samani Musa. Ihitibwira Yosuwa. Nikamwambia Yosuwa. Mu gice cha mbere. Kwa hiyo verse ya kwanza. Cha Yosuwa. Umurongo wa 5. Imubwira amagambo 3. Tukamwambia maneno 3. Ndamubwira ngo nta muntu numwe warenda kuguhagarara imbere. Hakuna mtu ambaye atasimama mbele yako. Iminsi yose yo kubaho kwa siku zako za kuishi. Imubwira irya kabiri. Mwambia neno la pili. Uko nabanaga na Mose. Ile nimegishi na Musa. Ngo niko nzabana na. Hivi niendelea kwa pamoja na. Imubwira irya gatatu. Mwambia neno la 3. Ngo sinzagusiga. Sitakuacha. Sitakuacha. Kandi sinzaguha. Na sitakupeana. Sitakuacha. Inasema Mungu ndiye anatubeba kwa mgongo. Nikujishue. Na hakuachilia hafungue.
ubwegeje ubuzima wanyuzemo, ukiangalia maisha umepitia, iyo kujishurwa warapfuye, ingekufungua ungekuwa umefariki. Twayikomera amashyi Yesu tunaweza piga yakuhetse nikujishura, kumweka kwa Mungu na hajakuwa. wayikomera amashyi Imana yacu. Tunaweza kupigia makofi Mungu wetu. Ibuka ukuntu yaguhetse, Kumbuka vile ibuka ibyo wanyuzemo, kumbuka mambo umepitia, ibuka inzira wanyuzemo mbi cyane, kumbuka njia umepitia, iminsi mibi waciyemo, siku mbaya umepitia. rero umuntu mwicara Ambia mtu karibu na wewe, ubaze gihitaguheka uburihera, je, hange kubeba ungekuwa wapi? gihitaguheka uburahagana, kubeba ungekuwa wapi? Imana iguheka bakuvuga, Mungu alikubeba ikaguheka baguteye umugongo, ikaguheka bakwibagiwe, ikaguheka inshuti zigutaye, ikaguheka abantu bakomeye bakuguheka, Imana ikaza ikarwana ku giti cyawe, ikavuga ngo ndahagarara mu cyuho cy'abantu no mu cyuho cy'abamutaye, yarangiza ikaguheka. Zamura haleluya. Imubwira irindi jambo, Inamwambia jambo lingine, riri muri Yesu 3:7. Yoshua 3:7. Iramubwira ngo none Nikamwambia sasa ndatangira kukukuza taanza sasa kufanya mu maso y'Abayisiraheli bose, macho ya Israeli, kugira ngo babone ko ndi kumwe nawe, ili waone kama niko pamoja na wewe, nguko nabanaga na Mose. vile nimekaa na Musa. Imaze kumubwira iri jambo, Baada ya kumwambia neno hili, imbere hari Yorodani, mbele kulikuwa Yordani, bari bategereje ngo barebe Yosuwa kazaba, walikuwa waangalie nini Yoshua atafanya, bari bategereje ngo barebe ibizaba imbere, walikuwa wanatarajia waangalie nini itakuwa bari hapo, bategereje ngo barebe imbaraga ziri muri Mose, walikuwa wanasubiri waangalie nguvu zenye ziko ndani ya Musa, inyanja itukura haya waliwavusha bahari, ko ziracana muri Yosuwa, je, itapita kwa Yoshua akazabambutsa na Yorodani. wavushe. Yorodani iri imbere, Yordani iko mbele. Imana itubwira Yesu Ndio Mungu akamwambia Yoshua, ngo fata abatambyi chukua kuhani bafata isanduku na y'isezerano, wachukue sanduku la agano, abantu bitarura mikono 2,000, na watu waende mbali mita 2000. hanyuma abatambyi bafata isanduku babanze ibirenge muri Yorodani, Ndio manabii kuhani waanze mbele na waingie kwa maji. ngo bagere muri Yorodani. Walipofika Yordani, Imana yicamo kabiri, Mungu mara pili amazi yo haragura na hagarara, ikawaganya maji ya juu ayo yakasema hepfo aratemba arashira, chini, ikaendelea ngo bambukira ku na butaka, waliendelea bahamagara Abayisiraheli na bose, wakaita watu wa Israeli. Mose ngo Yesuwa ngo abibone, Yesu alipoona hiyo avuga ngo imbaraga zari muri Mose, akasema nguvu ilikuwa ndani ya Musa hata ndani yangu ipo, ahita akora ikimenyetso, na alifanya kitu kimoja. agira ngo muri uyu mugoroba Imana iguhe ikimenyetso, Nataka saa hii mtu akupee kwereka ko hano kuba haratari ili kuonesha kama kuwa hapa si accident, kubura ntabwo ari impanuka, kuwa hapa si ibyo accident, utabona mambo yenye huoni humura bizaba. usiwe na shaka itafika. Arababwira ngo buri muryango Kawaambia kila familia nutoragura ibuye na ichukue jiwe ribabera na ikimenyetso, ikuwe sasa ishara. ngo kera Kitambo abantu nibajya barabaza ngo iri buye ni watu ikimenyetso, wakiuliza jiwe hili ni nini, muzajya mubabwira ngo iri buye ni ryo twambukanye Yorodani turi waambie kumwe na hili Yesu. ni jiwe ambayo tumetoka nayo Yordani, Imana iguhe ikimenyetso na Mungu akupee ishara kikwambutse igihe kibi ambayo itakuvusha ukinjira mu gihe cyiza, na uingie kwa wakati mzuri. bizarangira ibyo wanyuzemo bizashira, wireba ku biri imbere bizaba, kuri intego uzayurira, ntabwo bizabura kubaho, ariko mbere y'uko bibaho bizabanza ihanagura igisuzuguriro, ukomeza muri uyu mugoroba. Imana yambwiye igiye kugukuraho igisuzuguriro, wirabara kandi wicika intege, igisuzuguriro winacyo Imana ngo kirarangira. Hakugutera haleluya niwikuriba kubara kwawe bigize iherezo, Kwa mambo mabaya inakuwa na akina, ibigeragezo byawe bishyirwa iherezo, session zako sasa zinakuwa na siku yake, intambara warwanya zigiye kurangira, ambazo umepambana sasa zinaisha. niko Imana yavuga Hivyo nyine. ndio Mungu ameongea na mimi. Hele barakota sibiri zibiri wanega. Watara haleluya. Haleluya. Kulia kwawe, Kulia kwako maana yangwishe kuhanagura iyo marira, kutoa hiyo kupanguza. Zamura haleluya. Haleluya. Utabaha kumeza. Acha niwape tangazo mzuri.
Imana yampamagaye. Mungu aliniita. Yambwiye ngo nta muntu uzasengera hano. Aliniambia hakuna mtu Muri itorero. Wakasaidi. Uzaba mu bukwe. Ambaye ataishi kwa. Nimwandikiye itariki. Tafadhali andika bihanuye mu mushumba. Mimi nimesema kama mchungaji. Bishop ntabwo byitirirwa ndiwe. Mimi ni bishop. Bihanuye mu muhanuzi. Nimetabiri kama bihanuye mu muhanuzi. Nimetabiri kama kandi uvugana n'Imana. Ambaye anaongea na Mungu. Yambwiye ngo nta muntu uzasengera hano. Hakuna mtu ataombea hapa. Uzaba mu buce. Ambaye ataishi kwa Uzaba mu Gusuzugurwa. Ambaye ataishi kwa Uzaba mu gihe kiri. Ambaye ataishi kwa itariki. Imana igiye guhindura ibintu. Mungu anaenda kubadilisha mambo. Zabura haleluya. Haleluya. Igisuzuguriro maranye igihe. Mazarao ambayo mko nayo siku nyingi. Imana ije kugikuraho. Mungu amekuja kuliondoa. Kandi nikigukuraho Na ikitoa ntabwo uzagisubiraho. na utarudilia. Mungu Imana mbili. Sikia vile Mungu ameniambia. Iminsi yawe Siku zako wabayemo ambayo umeishi. Myinshi warageragaje. Nyingi ume. Imana irambye iminsi yo kugeragezwa irarasa. Siku za kujaribiwa zimeisha. Iminsi yo kugeragezwa irarasa. Siku za kujaribiwa zimeisha. Uba mu buzima bwo gupfundika. Toka kwa maisha ya kuishi. Simubamo ni ubupfundikane. Hiyo maisha naishi. Ariko mvuga ijuru rivuze. Lesikia vile ndio Nona. Sahi. Mbona ikimenyetso mu ruhanga rwawe. Naangalia kwa uso wako. Imana irambwira. Mungu ameniambia. Igihe cyo gupfundikana kirarangiye. Ya kuwa na maisha duni imeisha. Akiri imodoka mu biganza byawe. Shika gari kwa mkono yako. Abasekaraba. Yeshayenga. Shaidele dokana. Sekoti karabidi simo hivi ni waneneka. Buri mugozi na uciye. Ikigeragezo na giciye. Mutandukanisha n'igisuzuguriro. N'ibigamba bihaye imodoka. N'umuhanuzi. N'abiyemye. Zabura haleluya. Ngiye gukunda imodoka. Utamiliki gani? Leko kalabala shakana iriga. Imana yambwiye ngo bigiye guhinduka. Mungu ameniambia naenda kubadilika sasa. Uyu mupapa Imana imukuyeho urupfu. Mzee huyu Mungu ameondoa kifo. Imana imukuyeho urupfu. Mungu ameondoa kifo. Maze iminsi umubiri wawe ufite intege. Siku nyingi mwili wako Ufite ikibazo cy'umugongo. uko na shida ya mgongo. Ikibazo cyo kubabara mu Una gituza. shida kwa hapa. Uri kuryama umwuka ukakubana muke rimwe na rimwe. Kilalo na sikia pumzi imekuishia. Wari umaze igihe ugenda. Ulikuwa na siku kitembea. Waba uhagaze. Ukisimama kumva ikintu gisa n'igikoze mu mutwe. unasikia kama kitu imegusa kwa kichwa. Ugafatwa no kumva wakikubita hasi. Unahisi kuanguka. Imana ikongera iminsi yo kubaho. Mungu anakuongezea siku za kuishi. Imana ikongera iminsi yo kubaho. Mungu ameniambia anakuongezea siku za kuishi. Achira kurama. Chukua kuishi. Achira kurama. Chukua kuishi. Imana yako achira kurama. Chukua kuishi. Achira kurama. Achira kurama. Achira kurama. Kuishi siku nyingi. Achira kurama. Kuishi siku nyingi. Achira kurama moyo. Kuishi siku nyingi. Imana yako ikongera imyaka yo kubaho. Mungu ameniambia anakuongezea. Hutakufa. Achira kurama mu izina rya Yesu. Niko Imana ivuze. Hivyo ndio Mungu ameniambia. Haleluya. Haleluya. Intambara wanyuze zirarangiye. Vita ambayo ulipitia imeisha. Waciye mu gihe cyo kugeragezwa no kuvuga. Ulipitia mambo ya temptation. Waravuzwe cyane. Umeongelelewa sana. Imana yavuze ngo igihe cyo kuvugwa kirashize. Sema wakati ya kuongelea imeisha. Ugiye kubona umugisha. Utapata baraka. Mbere y'uko uva muri iki gihugu. Before utoe kwa nchi hii. Imana igiye kubanza guha umugisha. Mungu kwanza atakubariki. Mbere y'uko ugenda. Before uende. Vuze mbere y'uko urira indege. Kabla upande ndege. Ujya Imana ishaka Mahali kukujyana. Mungu anapenda. Aho amasaziro n'umugisha wawe bizaturuka. Ambapo baraka zako ziko. Imana igiye kubanza guha umugisha. Baada Mungu atakupea baraka. Niko Imana ivuze. Hivyo ndivyo Mungu amesema. Achira umugisha Imana ivuze. Chukua baraka Mungu amekupea. Humura. Imbere yawe ni heza. Usiwe na hofu, mbele yako ni pazuri. Ufashe ku biganza ijwi rirambwira ngo maze igihe uri kwibaza imbere uko bizaba. Ulijiuliza nini itakuwaje? Ijambo Imana yakuvuzeho ryose Imana ije kurisoma. Neno lote Mungu ameongea juu yako na kuja kuzilisha. Ukomere Imana amashyi. Sema Bwana. Imana ije kurisohoza. Bwana anakuja kuzilisha. Imana ije kurisohoza. Bwana anaitisha. Imana irambwira ngo ije kurisohoza. Bwana anakuja kuzilisha. Yego se. Hakuja kuomba. Yes. Hebu simama. Rafiki yangu
Nta kintu ufata ngo kiramye mu maboko yawe. Hakuna kitu unachukua na ikae kwa mikono yako. Ikintu cyose ufashe Kila kitu unachukua kugira ngo uve ku rwego ujye ku rundi hagati yawe. kutoka kwa level kwenda nyingine. No kugera ku rundi rwego harimo ikibazo gikomeye. Kuna gap kufika level nyingine. Imana ikuye huo mugozi. Mungu anatoa hiyo kamba. Ye gutangira gutungura misho mu maboko yawe. Unataka sasa kuwa na kumiliki. Amen. Amen. Uzatunga inzu igeretse. Utamiliki nyumba ambayo utamiliki nyumba ni ghorofa. Ikintu cyereka ko Imana ikora abantu nuko ikubwira ikintu ntakihereye ufite. Hiyo ndio inaonyesha kama Mungu anafanya kuonesha kitu na haiko na bahera mu busa. Imana izaguhinze igeretse. Mungu atakupea ghorofa. Uhera no. Tangu leo. Kagwa makuru. Atakupea habari. Kuva 2014. 2014 kugera none haturi kureba hadi saa hii nta kintu urafata ngo kirame mu maboko yawe. hujapata kitu na ikae kwa mikono yako. 2014 mu kwezi kwa gatandatu mwezi wa 6 2014 hari umuntu wakurogesheje uzarinda upfusaze nta kintu wimana. kuna mtu amekuroga na ukufe bila kuona kitu kukomesha. 2014 mu kwezi kwa gatandatu yabikoze ari ku tariki 14 tarehe 14 mwezi wa 6 2014 mbonye malaika kukura ubwo burozi mu biganza. naona malaika katoa hiyo urozi kwa maisha. Malaika kukuye ubwo burozi mu biganza. Malaika anatoa hiyo urozi kwa mikono yako. Nta kintu uzaba guhera no. Utakuwa kitu. Kuona mu ruhande rwawe handitse mu isezerano ryo gutunga Imana. Kuna agano sasa kwa pati yako. Imana irarigaruye. Bwana amerudisha. Imana irarigaruye. Bwana amerudisha. Imana irarigaruye. Bwana amerudisha. Wigira ubwo. Usiwe na hofu. Haguruka wambaye umupira w'umweru. Simama wewe huko. None ni tariki zinga? 16. 10. Tarehe 17. Muri 2023. 23. Kuzindi tariki ngizi. Tarehe kama hii. Uzaba uri muri Kenya. Utakuwa hapa. Nibikunda. Sa Imana yakujyana. Mungu anapeleka. Andika itariki. Uandike tarehe hii. Imana irabikoze. Bwana anafanya hiyo. Kandi uzagira amafaranga. Na utakuwa na pesa wewe. Uzahirwa. Utakuwa mwenye heri. Ahantu uvuka. Mahali unazaliwa. Bavugaga Imana ku rurimi ariko bagakora n'ibyango. Walikuwa wanasema Mungu kwa ulimi na wanafanya mambo mengine. Hari abasengaga hari n'abandi bihishiraga bagatereka. Kuna wenye walikuwa wanaomba na wengine wanataka. Warakurikiwe n'izo mbaraga. Kulikuwa kiendelea na hizo nguvu. Imani zikukuya. Na Mungu ameziondoa. Chini isezerano ryo gutunga mu izina rya Yesu. Kwa agano ya kumiliki kwa jina la Yesu. Kumbijwe rimbwira ngo uwo mugozi wari warakukurikiye wo mu kiryango Imana irawuciye. Hiyo kama ambayo ilikuwa nyuma yako ya familia inaikata. Irawuciye mu izina rya Yesu. Kata kwa jina la Yesu. Irawuciye mu izina rya Yesu. Kata kwa jina la Yesu. Irawuciye mu izina rya Yesu. Kata kwa jina la Yesu. Irawuciye mu izina rya Yesu. Kata kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Imana irakomoye. Mungu anaosha Ugiye kidogo. kwitwa mbere y'ukuva. Imana igiye kubanza iguhe imodoka ikwereka kibyivuka. Kabla utoke hapa utapata gari na Mungu akuoneshe ari ukuri. ile fungu ni kweli. Niryo jambo Imana yambwiye kije kubakuraho igisuzuzo. Hiyo ndio neno Mungu aliniambia anatoa kwa Urashobora mama w'inzobe haguruka wowe. Yes. upande. Imana ikurinze kubagwa. Mungu anakulinda surgery. Imana igukuriyeho kubagwa. Mungu anakuongelea kupitia surgery. Imana ikuye icyuma kibanga ku buzima Mungu bwawe. anatoa kisu kwa mwili wako. Ili nikubwira ngo ntutinye. Mungu ananiambia usiogope. Zawirukanga. Je, kuja kimbia. Zawirukanga. Kimbia. Imana igukuyeho kubagwa. Mungu anatoa Ntabwo uzaba. kupitia surgery. Imana irambwiye ngo ntiyabikorera. Mungu alisema hawezi kufanya. Uko bakubaze wapfa. Kufanyia surgery. None iracyagukeneye. Lakini Mungu Bwana anakuhitaji kandi uzarama. na utaishi. Mbere yawe ni heza. Mbele yako ni pazuri. Ntabwo uzaba. Utapitia surgery. Niko Imana imbwiye. Humura. Sio na hofu. Wari ufite ubwoba. Ulikuwa na uoga.
Apana kugira ubwoba huko. Usiogope. Imana iri mu ruhande rwawe. Mungu ako upande wako. Dukomere Imana bashi. Makofi kwa Bwana. Tugiye gusenga. Sasa imewadia wakati wa kuomba. Uyu mugoroba itangazo rihari. Jioni ya leo igisuzuguriro umaranye igihe kirarangiye. Ambayo ulikuwa nayo kirarangiye. Imeisha. Wabwirira umuntu mwicaranye ngo igisuzuguriro umaranye igihe. Leo unaweza mwambia ndugu yako madharau imeisha. Bimubwira cyane ngo kirarangiye. Imeisha. Cyirarangiye. Imeisha. Kiraho kamera muhagarare mubwire ibyishuru rivuze. Weka kamera vizuri na nikuje nikwambie vile mbingu imesema. Hagarara na usimame pale hii katikati. Mami igiye kuguhuza n'abazungu bo mu mara. Mungu anataka kupatanisha na wazungu wa ubuzima bwawe. maisha yako. Ndimo ndababona baza biruka. Naona kuja kukimbia. Hari abazungu Imana isari. Kuna wazungu ambao Mungu ameleta. Bazaba mu mara. Ambao watakuwa ni wa mafaa. Bazatumugera muri za Australia. Hawatakufanya uende Australia. Kagera mu Bufaransa. Uende France. Kagera muri Amerika. Uende USA. Kagera mu Bwongereza. Uende UK. Kagera muri Holland. Uende Holland. Ibyo bintu Imana igiye kubikora. Hivyo vitu Mungu atavifanya. Ugiye gutunga imodoka nziza. Utamiliki gari nzuri. Ntabwo ari imodoka ya feke. Si hii gari ya feke. Imana igiye kuguha icyo bita Angelo. Mungu atakupea uzatunga Angelo. Utamiliki gari. Abo bazungu bagiye kuza. Hao wazungu watakuja. Bakubera ikiraro. Watakupea bridge. Ariko Imana ntabwo ntuzibaje. Mungu anasema usubire inyuma na urudi nyuma. Ugiye gutunga na utakuwa utamiliki. Ugiye gutunga utamiliki. Imana izakubaka ibintu bibiri. Mungu atakufanya vitu mbili. Ugiye kuzagira inzu nziza y'igitangaza ariko na nyumba nzuri. Uzagira hotel. Na utakuwa na hotel. Uzagira hotel. Utakuwa na hotel yako. Ibi ngubwiye mambo hii nakwambia 2022 mu kwa gatandatu kuri 14 mu myaka 5 uzabutunze hotel. Miaka 5 utakuwa na hotel. Andikita n'ikibizasohora. Imana izaguha hotel. Mungu atakushia hotel. Ugire na hotel. Utakuwa na nyumba yako pia na hiyo yenye pesa. Nikukureba ngomba sinakurekura. Na kuangalia nasema nisikuache. Uko mbona malaika mu bitugu byawe. Naona malaika upande wako. Ndio bagiye kugendana nawe. Nilikwambia tatembea pamoja na wewe. Utakuwa na vitu. Utakuwa na vitu vingi. Na utakuwa mkuu. Wakurirwe kwa kuburyo butanga. Mungu afanishe. Haleluya. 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 Tuombe. Amarira ya Hana yavuye Mosame. Amarira ya Sara yavuye mo Isaka. Yosefu wari kungori yabaye igikomangoma. Awakwiringiye imuhemukire awayikoreye korwe n'isoni. Wasabariye ugategura igiterane ngo mu muhanda. Urimo numva nakiruka n'ahantu hari ikibuga kinini. Bikumba nakiruka. Nahisi nisikiki. Imana igiye gukora. Kuna vitu Mungu atafanya. Igiye kurema. Kuna vitu Mungu atafanya. Imana igiye gusohoza. Kuna vitu Mungu atafanya. Imana igiye gusohoza. Kuna mahali Mungu anakuja. Ikimura bareba ku buzima. Ifungue. Birasohoye. Haleluya. Imana irabwegomera abantu. Samuri Imana icyubahiro. Iri torero rizakomera. Kanisa hili litakuwa pana. Nimwite ku magambo y'abantu. Musiendelee kusikia maneno ya watu. Wewe barakuroze ndi wapfa. Haguruka. Wewe uliroga. Barakuroze ndi wapfa. Uliroga na ulifariki. Imana ngo barakuroze. Mungu anasema umeroga. Mwichakomye gusiga. Kile kifanya ubaki. Barakubwira ngo iki gihe cyo kuyikorera gisoza. Fanye siku ya kumfanyia kazi.
Haijalishi itakufanya kuishi mahali popote, lakini utamuongelea Mungu, utakuwa ibada. Utakuwa unapanda ndege kama vile tunapanda basi. Mungu atakupea upendo. Kuna kitu kikosa kwa maisha yako. Watu wa maana wanakupenda siku kidogo. Kuna roho ya kukataliwa ambayo inaondoa kwa maisha yako. Ulipokuwa na miaka 16, kuna mtu alikulaani na unajua. Ndio maana uendelee. Unatafuta kwenda mbele lakini haiwezekani. Unajaribu lakini nakataa. Bana vita. Acha niseme mbele. Kwa wengine nitakuelezea. Lakini si vile Mungu ananiambia. Hiyo mambo. Imani ugukuye. Mungu ameondoa. Mwanyemerera tugasenga duhagurutse. Tunakubalia kusimama na tuombe. Imana nifasha tuzongera abakozi b'Imana ni benshi cyangwa kucungayo. Ariko mfite umwana ndumva nshaka kuvuga Imana. Sisi tusikie Mungu. Kumva najya mu muhanda ngavuga Imana. Hii najihisi kwenda kwa barabara niongee kwa jambo. Kandi ntabwo tuje kuvuga Imana ngo twese koroke. Na tujakuja kunyang'anya watu. Ntabwo nzama no gutenda mfite umugore n'abana. Kuja kutafuta wanawake. Ntabwo nzama no kukubwira ngo urishoye kuko bitona bivuye kandi mpenzi. Tukukubwira kuzatabarwa n'Imana. Tukukubwira kuzatabarwa n'Imana. Ntabwo nambutse umupaka cyangwa n'irari. Sijakuja kutafuta vitu nikivuka pale. Nasema na kuvuga Imana uko bikwiye. Kuongea kwa niaba ya Mungu. Ntabwo nsaba na kuvuga Imana ngira handi njya kunywa inzoga nihishe nijoro. Sijafanya hivyo. Nta mwanya mbifitiye zibizanamba. Kwenda kwa club. Uretse aha n'ahandi nzavuga hatari hano ku isi. Nta mwanya nabibonera. Sina wakati. Mfite umwanya wo kuvuga Imana ukwiye. Niko na wakati ya kuongea. Aho yanguye ndahazi. Tunajua mahali amenitoa na pazuri. Zakubwira ejo cyangwa ejo bundi ukuntu Imana yabishije amavunja. Vile Mungu ameniponya funza. Turacyari mu bikomere bya COVID. Vidonda vya COVID. Ariko twabonye Imana. Lakini tumemwona Mungu. Zakubwira ukuntu umuntu abara abacengezi. Nakwambia kwa vita Nagwayinda. Inda zo mu myenda. Vile nilikuwa na sawa kwa wakumbura imyenda gutya. Ukishika nguo zangu hivi. Mu myenda hakavamo inda nk'ibihumbi bitatu. Nilikuwa na chawa nyingi kwa nguo. Naona kava nk'ibihumbi 8. Hapa ni kama ni 8,000 ya chawa. Tugateka imyenda mu masafuriya inda zikanga kuvuga. Tulikuwa tunapiga manguo kwa sufuria zinakufa. Lakini sasa hivi tunaishi. Ndacandagira kuvugira Imana na kimwe cyose. Kitu kinaweza kumwambia Mungu. Nta kintu na kimwe cyabuza kuvugira Imana kimwe. Kuna kitu kinaweza nikataza kusomea Mungu. Mureke dukorere Imana n'ukuri. Acha tufanye Mungu kwa haki. Imana izaduhemba. Bwana atatuliwa. Sema haleluya. Haleluya. Imana izabikorera kwiwe. Atafanya hivyo. Ushumi Imana ikuhumugisha kuntumira. Mungu akubariki mchungaji. Ngiye iteraniro twagize igihe tujya mu biterane za Bujumbura n'ahandi. Tulifanya wakati ugenda kurudi kwa tukamenyera guhagarara mu biterane by'abantu abakibihumbi na tulizoea kwenda abandi Bujumbura muzabaze muri Horebu kwa Jean-Pierre Mugagara muri Sisi. Ubujumbura bwo akazana ibihumbi ndasubira. Kuja watu maelfu. Ariko ni kubareba. Lakini naangalia ndabona mu rutakubwiriza ibihumbi naona ni ndoa za hari ibindi Imana ishaka kurema. Kuna vitu vile atakwenda reka bafumire umugisha. Hata niombe baraka. Wababarira ugasubiza nk'abantu batanu kubagira ngo Imana igukuye igisuzugurwa. Bagira ngo Imana igukuye igisuzugurwa. Igukuye igisuzugurwa. Bagira ngo igukuye igisuzugurwa. Witinya igukuye igisuzugurwa. Witinya Imana igukuye igisuzugurwa. Witinya Imana igukuye igisuzugurwa. Igukuye igisuzugurwa. Igukuyeho izina ryayo. Imana igukuye igisuzugurwa. Imana igukuye igisuzugurwa. Wayivugiriza impundu.
wakoze kuntwara mu modoka no kuza President umefanya vizuri kunibeba kwa gari. Ariko reka nongere ngutangarize muri literaniro Na nikutangazie hivi. Imana igiye kuzagucira inzira ukore business ya kufanya gari. Naza kugusengera. Nitakuombea. Ndifuza ko mu mezi 3 gusa. Nataka kwa miezi 3. Kwa mezi 3. Miezi 3. Kwa 7 no kwa 8 no kwa 10. Julai. Uzinjira mu kwa 10 kimenyetso hano ku rusengero rw'Imana. Mu mezi 3. Miezi 3. Ibintu biri buhinduke. Kuna vitu itageuka. Mu mezi 3. Kwa miezi 3. Imana igiye guhindura ibintu. Mungu atageuza mambo. Sabura haleluya. Mu mezi 3. Kwa miezi 3. Kandi wowe. Tena wewe. Uzagira inyubako muri Kongo. Utakuwa na nyumba huko Kongo. Impamvu Imana ishaka kuzayigirayo. Kuna sababu. Hari urwego ugiye kuzageramo. Kuna level utafikia. Niyo waba uri muri Amerika cyangwa uri hata ukiwa USA au mahali pengine, uture mu gihugu kizaba cyemerewe kuzatunga indege, kuko hari imyaka izagera mu tunga indege. Biragoranye umuntu utereko yagira ngo ndi umusazi. Mtu ambaye hana maono anaweza fikiri ariko nzumugaje ukabona hano uri indege none arayifite. Najua mzee ambaye nimeona ubu naramubuse yagiye Kinshasa nimero nazimu nimemkosa kabisa. Covid yaraje ndashakisha naye. Covid imekuja. Arunde na hano uri indege Goma arayifite. Kuna mwingine nimetabiria Goma kuwa na ndege sasa. Wale wakati kuva nabaho. Sasa kutabiria. Bigukorera abagabo uzatunga indege. Nakuwa na ndege tamiliki. Ndashaka mu mezi 3 Imana guha ikimenyetso k'ibyo kuvuga. Tuzabura ibiganza. Subiramo ngo mwami Yesu. Subiramo ngo mwami Yesu. Uyu munsi. Subiramo ngo uyu munsi. Ndagushimiye bidasubirwaho. Punguyeho igisuzuguriro. Punguyeho igisuzuguriro. Punguyeho igisuzuguriro. Punguyeho igisuzuguriro. Kandi nikizagaruka ukundi. N'izina rya Yesu risumba andi mazina yose ku isi. Vuga Yesu we! Ndagushimiye ko ntabawe. Urantabaye. Punguyeho igisuzuguriro. Nanjye niteguye kugushima. Umugisha. Mu kwezi kwa 7 uzamba umugisha. Mu kwa 8 uzamba umugisha. Mu kwa 9 uzamba umugisha. Mu kwa 10 uzamba umugisha. Kwa 11 uzamba umugisha. Mu kwa 12 uzamba umugisha. Mu izina rya Uwiteka n'iry'Umwana n'iry'Umwuka we. Komera Imana amashyi menshi. Yikomera amashyi menshi mu Bwana. Abakozi b'Imana.